Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Toh, yián toh asé añára The Brave Dog de asé, paragraph dua tin saá félaiyi. Tóile aijja saiyum de añára yián toriya. In the evening, the tired huntsman returned. In the evening, háñzinna, the tired, orainna, huntsman, cíkar goróinna manúic ókkol, returned, wafes óiye. Tóile de kuñure de asé genda baikká ítarloi larái gorí baade ítare mari félaiyóre gura fua zibá asé íbare sef gorí ítar lou aiyédde ze homework lekí lekí de asé dorwazar mazé mastorolla buli wait gorár mazé accíl. Mastor mani baccár fuar íba. Girósolla buli entezaror mazé accíl. Yar fore de asé ítara cíkar tíkar gorí baade, in the evening, háñzinna, the tired huntsman, orainna cíkari manúic ókkol, returned, wafes óiye. The prince was surprised. Baccár fua accíl taajjubba. Surprised mani taajjub. Baccár fua accíl taajjub. Because, etolla, his faithful dog did not rush to greet him as usual. Because e baccár fua zibá asé íba surprise accíl de, taajjub mikká ói gil goi de kiyólla hoilé, his faithful dog, ítar wafadar kuñur zibá asé, kutta zibá asé íbaye, did not rush, duñri no aiyé, to greet him, tare salam goríbolla, as usual, hámicár dhoilla. Yáni baccá honikka soforot gilé, baccá zodi góror mazé ailé, duñri baccár zibá faithful dog asé, wafadar kutta zibá asé, íba toratori aiyóre salam dito. Te aziya zettót mazé añí cíkar goittó giyí, gura fuabáre soñ diyóre, añí cíkarottú aiyóre, e thambur mazé aiccí de obostár mazé kiyólla de asé añár wafadar kutta zibá asé, íba duñri aiyóre añáre kiyólla greet no goré, salam kiyólla no goré hoidé asé, baccár fua zibá asé íba taajjubba mikká accíl. Hámicár dhoilla zendilla hámica goittó no goré de yíanor mazé. When, zeéñtte, he looked, híte sail, inside the tent, thambur bútore. He saw, híte deikké, the overturned cradle, uldhai diya dhulóinnan, the heap of bedclothes, heap hoóde thaloré hoóde thal, the heap of bedclothes, bedor hoor ókkolor thal. Tóile íte bútor mikká thambur bútore tomma saiyé, íte undhai diya kiyó deikké, dhulóinoré deikké, the heap of bedclothes, hoor ókkolor thaloré deikké, on the floor, zobinor uore. But, kintu, no signs, honó alamot nái, of his son, ítar fuar. Ítar fua zibá kuñuroré de asé sóolibálla hoiyóre gil goi, íte fuar honó alamot no dekér, honó signs no dekér. Hoor suor undhaiya dekér, dhulon tulon de asé undhaiya dekér, hoor suor de asé siya biyák mikká dekér deriya. But, kintu, no signs of his son, hítar fuar honó alamot nái. Angrily, guccár sañte, guccá goríyoré, he turned, íte fijjil, to the dog, kuñur goríkka. Tóile kiyólla fijjé hoilé, to punish him, cásti dibálla hítare, sáza dibálla hítare, haré, kuñuroré. Toré de añí fua íba take care goríbolla hoilam, saibólla hoilam, tui no aká sos, eçé fuar dhulon tulon de asé undhaiya, fua suar beggún ciyák miyák, te fua de mazé no deké, íte angrily, guccá goríyoré, he turned, íte fijjé, to the dog, kuñutta uárekka, to punish him, cásti dibálla hítare, for not doing his duty, no goré de etolla hítar duty re. Fua íbaré no sólo dé, fua íbaré sóolibálla ziyán duty dilo, hé duty yían no goré de yíanolla buli taré cásti dibálla guccá goríyoré kuñttaríkka fijjé. Then, baade, he saw, híte deikké, híte mani baccár fuaye deikké, blood, louwóre, on the dog's mouth, kuñuror galor mazé, and neck, ar kiyór mazé, golar mazé. Te kuñuror gale de ar golar mazé kiyóre deikké, blood ore deikké, louwóre deikké. Then, baade, in his haste, ítar joldi bazir mazé, haste mani duadir mazé, he did, híte goijjé, something, kessú cisóre, about which, ziyánor babute, he felt, hítattu laiggé, very sorry, beci afsús. Ze kuttare mari félaiyé, duwa din mazé ene guccá gorí dháng gorí kuñurore ki gorí félaiye, mari félaiyé. Tóile ki hoódde, ítar joldibazir mazé, ítar duwa din mazé, he did, íte goijjé, something, kessú cisóre, about which, ze kessú cizor babute niki, he felt, ítattu laiggé, very sorry, beci afsús, for the rest of his life. Rest mani yiántu aram no, restor mana óilde yiántu baki. Tóile for the rest of his life, hítar zindigir baki. Yáni íte 25 bosór óiye, íte moitte aró ki asé? 40 bosór asé. Tóile baki mumikká ziyán háyat asé uwá, e baki háyat foijjonto tattú beci sorry, afsús feel gora foijjé. He killed, híte mari félail, the dog, kuñurgóre, because, etollá, he thought, híte báippe, the blood, lou, on the dog's mouth, kuñuror galor mazé, was, accíl, his child's blood, ítar gura fuawár lou. E kuñuror gal edde, kuñuror golar mazé ziín íte ki deikké, blood deikké, lou deikké, híte mone goijjé dé lou híin de asé añár gura fua zibá kuttare sóñi gilam boi, e kuñur gura fua íbar lou, mane gura fua íbare hái félaiye hoitó saá dua. He thought, híte báippe, the blood, lou, on the dog's mouth, kuñuror galor mazé, was, accíl, his child's blood, ítar gura fuawár lou. And, baade, that, ki buli hoilé, the dog had killed his child, kuñurgóiye mari félail hítar gura fuawáre. Híte yián buijjíl dé uwá. Kuñur de asé gura fuawáre mari félail de yián buzíyore, dháng gorí de asé guccá gorí kuñurgóre mari di félail de riya. Then, tarfore, the prince entered, baccár fua zibá asé íba dakél óiye, yáni entered óiye, the tent, thambur mazé. Then, baade, the prince entered the tent, baccár fua zibá asé íba góille the tent, thambur mazé. And, ar, instead of finding the dead body of his child, he found the body of the wolf. Kiyal goijjó. Instead mani bodolar mazé. Honó mikká manúic de asé boritta gilé beggúnoré saá diyé, ric diyé, ar uggúa manúic baki táki giyé goi, hítare de asé héffi diyé. Tóile íte ric faibar zagar mazé héffi faiyé. Ric foonor ewazor mazé, ric foonor bodolar mazé, ítare héffi diya giyé, héffi faiyé. Nohówa, e instead hoóde bodolar mazé. Yiántu instead of finding, yáni tar rakóya. The dead body, mora ga, of his child, ítar gura fuar. Tóile ítar gura fuar mora ga faibar instead or mazé, bodolar mazé. Ki hoiyé dé? Instead of finding the dead body of his child. Ítar gura fuar mora ga faibar bodolar mazé, he found, íte faiyé, the body of the wolf, genda bagor gaare. Íte de aijja gura fuare mari félaiye, galor mazé lou to kuñuror uwá. Toi íte gura fuar mora gaare faibar bodolar mazé, he found, íte faiyé, the body of the wolf, genda baikkar gaare, genda baikkare mari de kuñure raikké uwá, te táki mora. E ga mora, genda baikkar de asé mora gaare faiyé. Looking around for his missing baby. Looking around for. Tóile looking for mani talac gorát accíl, tuat accíl, around, sairó mikká, his missing baby, hítar añzi giyói de gura fuawáre. Tuat accíl, sairó mikká, his missing baby, ítar añzi giyói de gura fuawáre. He found, híte faiyé, him, ítare. Ítare mani gura fuawáre faiyé, laying, neçat, asleep, gumot, unhurt, zohóm sóra, beneath the sheets, cit ókkolór nise. Tóile gura fuawáre sairó mikká tuaite saádde, neçar mazé gumot faiyé de hoçé, unhurt, honó zohóm no óiye, honó zohóm sára, cítor nise. With great joy, beci kúci loiyóre. Tuáñr fua faiyé, tattú beci ki lager, happy lager, kúci lager. Tóile with great joy mani beci kúci loiyóre, the prince picked up, baccár fuaye tuli loiyé, the child, gura fuawáre, and, ar, carried him, logiyé hítare, suddenly, asimbir mazé. He stood, íte tíai tákkil, still, nizam mariyóre. Tóile ki hoiyé dé yíantu, with great joy, beci kúci loiyóre, the prince picked up, baccár fuaye tuli loiyé, the child, gura fuawáre, and carried him, ar logiyé hítare, baccár fuare dase, mani dase prince zibá asé ítar fuare faiyé motto, íte fuare toratori dase kúcir sáte meçittú tuli loiyé, ar dase ítare logiyé. Suddenly, asimbir mazé, he stood, híte tíai tákkil, still, nizam mariyóre. What have I done? Aññí ki goijjí? Ibá exclamation ó niya, ibá taajjubolla estemal ó diya. What have I done? Aññí ki goijjí? Íte ehón nizam mari táikke, aññí ki goillám bóle babá, hoidé asé nizam mariyóre tíai táikke. The prince cried out, baccár fuaye guzori uiththé, in sorrow, afsusor mazé, perecanor mazé, for, etollá, he had killed, híte mari félaiyé, his faithful dog, ítar wafadar kuttare, ítar wafadar kuttare mari félaiyé dé yíanor mazé íte guzori uiththé. The dog had killed, kuñur góiye mari félaiyé, the wolf, gendabak ore. Kuñure hone ítar gura fuare maijjé dé no, kuñure hare maijjé dé, gendabak zibá gura fuare háito accíl íbare maijjé dé. The dog had killed, kuñure mari félaiyé, the wolf, gendabak zibá asé íbare, and saved, ar basaiyé, his baby, ítar gura fuawáre. The prince remained, remained mani baki táka hone eriya. Tóile the prince remained, baccár fua zibá asé íba basi accíl, sad, perecani loiyóre, for a long time, lamba cómoi foijjonto. Tóile baccár fua zibá asé íba basi accíl dé perecani loiyóre, for a long time, lamba cómoi foijjonto. And baade, to make, alamot dibolla, ót dibolla, his sorrow, ítar perecanir. Íte ocánti, ítar ekkán ziyán afsus asé, íte ziyán perecani óiye, yíanor mark dibolla buli, alamot dibolla buli, he built, híte banaiyé, a tomb, uggúa kobor, over the place, zagar uore, where, ze zagar mazé niki, his brave dog was buried, ítar baádur kuttare buried gora giyé, dofon gora giyé. Tóile ze zagar mazé ítar baádur kuttare dofon gora giyé, hé zagar mazé uggúa tomb bana giyé, mane kobor bana giyé. Kiyólla, íte ekkán ziyán afsus accíl, beci afsus loi baki accíl dé, híyan dase ekkán alamot dibolla eriya. Tóile ki hoiyé dé? The prince remained, baccár fua zibá asé íba baki accíl, baki mani basi accíl e hotá eriya, sad, perecani loiyóre, for a long time, lamba time foijjonto, and, ar, to make, ót dibolla, his sorrow, ítar perecanir, ítar perecani dé óite dase ekkán ocánti ói dé óite, ítar afsusor dase ekkán ót dibolla buli, he built, híte baindé, mani baccár fuaye banaiyé, a tomb, uggúa kobor, over the place, zagar uore, where, ze zagar mazé niki, his brave dog was buried, hítar baádur kuttare dofon gora giyé. Acá gorí dé mor adoror bái ókkol, The Brave Dog lesson 11, yíanor dase story buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.